Мени къумушчуларым, алтынларым, кюмюшлерим. Не эте турасыз? Айтчыгъыз хапар. Не ишлейсиз былайда экигиз да? Гошаналача чиндиклеге ёрюлюп, не? Биз ма былайгъа келип, керти гошанала. Келгенбиз да экибиз да бачхалагъа къарап, къууанып, джангурчукъдан сора хауаны ариулугъуна да, тёгерекге да къарап, къаялагъа да къарап, кюнню батып баргъанына да къарап, Аллах, сен бу джерибизден, бу элибизден, ата-бабадан келген джерлерибизден да, миллетибизден да сен айырма деп, амин, Аллах. Экибиз да бир-бирибизге, бирибиз алмачыкъ къаба, бирибиз эрик къаба. Аха, машалла. Энди сиз хоншула болгъаныгъызны билеме. Джууукълугъугъуз да барды. Къайсыгъыз айтсын ол белгини? Сен айтчы, Аннячыкъ. Фатима, бек мардасыз сау бол. Къарачайны айтылгъан белгили бир къызыса. Сенича къызларыбыз, сенича адамларыбыз миллетибизде кёп болсун. Амин Аллах. Амин Аллах. Бу келип тюше тургъан арбазыбыз, тауатыбыз, ма бу джер, огород, атабыз бла эки къарнашдан туугъанны къызыды. Бу Люаза. Атасы... Тукъуму къалайды? Атасы бла атабыз эки къарнашдан туугъанла. Биз да Бытталары, была да Бытталары. Машалла сизге. Только бу оруслагъа барыпды, Русов. Аха, сен а? Сабийлени тукъуму къалайды? Бир иги адам да киеуюбюз да, бир асыулу адам да. Машалла. Ма бу берекетни, ма бу табигъатны ма былай ариу этген, хар нени былай тап джарашдыргъан бары да киеуюбюздю. Ол киеуню кючю, къарыуу кёп болсун, юйдегисине къууансын, амин Аллах, юй бийчесине къууансын. Машалла. Бизни барыбыздан да къууанып джашаргъа Аллах буюрсун. Амин Аллах. Къызла, энди ма хоншулукъда адамла джууукъ болмасала да, кёбюсю юлгюде айтырча тюлдюле. Сиз билип, не этерге керекди татлы джашарча хоншулукъда? Барыбыз да билебиз не этерге керекди. Но алай болса да, вот, юлгюле бир келтиригиз. Юлгюле не зат келтирейик? Бир-биринг бла ариу джашаргъа керекди. Бири-биринге хатер этип тургъа керекди. Къыйынлыкъ чекген кюн секирип ёрге тургъа керекди. Къууанчынгда да болгъан джумушунгу, башынгы, оноунгу къолунгдан алып, иги хоншу, особенно джууукъ да джетсе, оноунгу, башынгы, аллай иги джууугъунг, иги хоншунг бардыргъа керекди. Ол юйню иеси бир кесек джунчуп да къалады ол кюнледе. Но аны джунчутмазча, ма аллай хоншула болургъа керекди да, мени хоншуларым ма аллайдыла, Байдымат. Машалла. Бек къууанып, ма бек джаратама, бек сюеме. Машалла. Ну, мен ангылагъаннга кёре, эгечингден да, къарнашынгдан да иги хоншу татлы да болады. Не ючюн? Хаман да къатынгдады. Кесинг айтханлай, чабып болушур. Не болса да, джюрегим ауруду. Айтханынг этер, бир затны келтирир, джан аурутур. Хоншулукъ ол игиди, хоншу бла татлы джашагъан. Бир-бирин билип джашагъан. Сен айтханча, къууанчда да, къыйынлыкъда да чабышып, ол адамны къууанчын бирге ашырыргъа, къыйынлыгъында бирге, ол ачыуну да бирге ашырыр ючюн алай джашагъан, ол къалай игиди. Байрамла болалла. Сёз ючюн, кёп болмай бир орамда бирле юйлерине къурманлыкъ этгенле. Джыйылгъанла джууукъла, тенгле, ашагъанла, ичгенле, чачылгъанла. Бир хоншусун чакъырмагъанла. Тюзмюдю ол? Хоншула керекмиле? Адам юй сатып алса, элде, къурманлыкъ эте эсе, хоншуларын чакъырыргъа керекмиди? Къаллайды джорукъ Къарачайда? Энди ол тюз тюлдю. Хоншуну айырып къоюп, бир кёлкъалды болгъан затлары бар эсе да, ол кюн кечилип, ол къалгъан хоншула джыйылыргъан джерге ол да келирге керек эди. Аны алайда ким этген эсе, терс этгенди. Андан сора ма былай, къайдам, барыбызны да джууукъларыбыз Архызда да бар, Хурзукда да бар, Учкуланда да бар, Черкесия бар. Но ол джууукъларыбызны, ол адамларыбызгъа биз джеталмайбыз. Кюнде, кечеде да хоншула бла джашайбыз. И биз былайы кесибизни ма бу орам, бу тийре бир атаны ичидиле. Тюз былай хоншуча да тюлдю, бары да эгеч бла къарнашдан туугъанла, эки къарнашдан туугъанла, барыбыз да къысха джууукъ адамлабыз да. Бек аламат, бек татыулу джашайбыз, бир-бирибизни сюйюп, бир-бирибизге барып келип. Машалла, машалла. Манга къыйынлыкъ да джетди, Байдымат. Акълима, билеме. 6 айны ичинде джашым да, къызым да. Аллах рахмат этсин, билеме, джаным. Ол кюнюмде да мени бла тенг джылап, мени бла тенг къыйналып, ма былай бир джанымдан кётюрюп турдула мени. Мен кёрген къыйынлыкъны ол адамларым кёрмесинле. Амин, Аллах. Киши да кёрмесин, киши да кёрмесин, Къарачай миллет. Бек ачы затланы сынагъанса, баласындан айырылгъан, ол бек ачыды. Не этериксе, джаным, кёзюм, чыдаргъа кёрер, алтыным, къалай джашайыкъ? Аллах да аланы сайлап алгъан эсе, не этейик? Не этейик? Не этейик, джаным? Аллах аланы рахмат этсин. Къызла. Аллах атадан, анадан къууанып джашарча Аллах кеси этсин. Энди ма бу бачханы, тюзюн бир айт, къызы, сеннге айтама. Ма бу бачханы былай къобустаны, ма ол чюгюндюрлени, нартюхню ишини, къапланы, кимни къыйыны кёп киргенди ма бу юйюрде? Тюзюн айт, киеу или сен? Анам да, атам да ауушхандыла, анамы да ечиди ма бу келинибиз. Аллах рахмат этсин. Мени атам кеси джангыз эди, ма быланы дядям Хамит, Махамит, къарнашларым алалла деп, меннге аны сингдирип кетген эди. Анам эсе, кеси, ала керти дуниядадыла, алай джандетли болсунла, алай айтхан эди. Неме, былай къыйын ауругъанды, энди бюгюн айтыргъа керек да тюлдю, алай болса да. Келин Москвада эди. Ма была Москвада джашай элле да, эм алар. Сора кимни кёрюрге излейсе, кимни эшитиринг келеди ауазын деп соргъанларында, эгечлерим, Акълиманы излейме деген эди. Кеси бек ариу биледи. Акълиманы излейме деп. Алай сабийле ууакъ болуп, ну, мени анам да, келин да бирча ёсдюргендиле. Ол юйдю, бу юйдю деп айырмайын. Бирча къыйынлары кирип эки семьягъа да. Аллах, энди ала кетген эселе да, бюгюн бизге аналыкъ да этип, оноуну таплыгъын да айтып, эсгертип тургъан келинди да ма. Мен Акълима деселе, санларым джызылдайды. Мен келин деп билеме сабийликден. Аллах узакъ ёмюр берсин, сюек саулукъ берсин. Я Аллах, энтда туугъанда, туудугъундан не мурат эте эсе, аны юсюнде бизден да. Аллах аны толу джетдирип, къууанч этип джашаргъа Аллах буюрсун. Сау бол, къызым. Аллах туугъанынгдан да, туудугъунгдан да, джашауунгдан да, баш иенгден да къууанып джашарча этсин. Энди бу, айтчы, бир сейир хапар айтчы. Мени киеуюм махтаргъа. Ма бу сёлешдирип тургъан болгъанны, ма былай сейир этип тургъан, ма бу алмаланы, ма бу помидорму барды, къапмы барды, ма бу кустарниклеми барды, огурчаламы барды, ма бу табигъатны былай ариу этип, былай къууандырып, сюйюндюрюп тургъан мени киеуюм, Оросланы Магомет дей. А цветочный садны уа ким ухаживать этеди? Цветочный садны да. Цветочный сад. Гоккалы. Это мой труд вложен туда. Да, конечно, муж, къалай айтама, Машалла. Машалла. Муж голова, жена шея дейди. Шея, да, куда хочу, туда поворачу дейди. Алайды. Энди всё равно ангылайды келин, кёреди. Кёп джашагъан кёп биледи дегенча тюлдю, керти да, сый бере биледи адамгъа. Энди айтырым, ма бу бачхагъа, ту машалла, не да барды. Кёзюм ары да къарайды, бери да къарайды. Кёп адамны бачхалары сюрюлмей, ханс, аман ханс басып турады. Машаллах сизге, къайдам, джаш адамла да тюлсюз. Энди джаш адамласыз, ну дагъыда былай алып къарасанг, бир кесек чаччыкъларыгъыз да агъаргъан, Байдыматха ушап барасыз. Джаш болугъуз, чачларыгъызны боягъыз, ариучукъ болугъуз. Машаллах, ма былай ариу тутхан къолларыгъызгъа къор болайым мен сизни. Машаллах. Дагъыда бир айтырым, къызла. Келигиз, нени юсюнден, ма былай бир, нени юсюнден ушакъ этсек сюе эдигиз? Бир айтыгъыз. Энди иги адамланы юслеринден айтырым да келеди. Келчи, бир айт. Ма айтайым, келин, мен кесими хапарымы. Айт, джаным, айт, игит айтаса, айт, айт. Ма кюнлени биринде, ма бу Эмманы джашчыгъы, ну, мени двоюродный эгеччигим да бу, хо. Былайда немеси барды. Гаражы. Гаражы барды. Мастерскою. Мастерскою барды. Мен аны бла сирелип ушакъ эте тургъанлайыма, бир машина тохтайды. Сора тохтайды да, былай юсюме келип, бизни аллыбызгъа келип, мен сизге келгенем, дейди. Сора алай айтса да, келген эсегиз, дейме да, ворота бла кирип эшикни ачама. Эшикни ачсам, ол джаш бир ящик карачаевский лимонадны да алып киреди. Сора былай джунчугъан да этеме мен. Сора айталды: «Былтыр ораза айда мен кесим чеченме», — деди. Чечен болуп, ну, Къазахстанда джашагъан эди, деди. Ушайды, Къазахстанда джашап, предкаларым да къарачайлыла болгъандыла, Борлакъладан болгъанды, деп, аны да бир айтды. Прабабушкам Борлакъладан болгъан эди, деп, аны айтды. Сора мени къонакъларым бла келгенимде, сизге суу деп ораза айда суу да берген эдигиз, арбазгъа кирип намаз да этген эдик биз сизде арбазда. Ол мени джюрегимде бир осадок къойгъанды, деп, мен аны алай неме эталлыкъ тюлме, сизге разылыгъымы билдире, энтда Домбайгъа барып, андан да Кисловодский бла кетген этерикме ары, деп. Аны айтыргъа айыпды, алай болса да ол дуния неме тюлдю, ол ящик лимонадны да берип, Ну, бир-эки тапочка алып кийсегиз да, деп, меннге 5000 сом да берип. Охо, мени энди, машалла. Ненча келсем да бери, мен сизге къайтмай кетерик тюлме, деп, ма алай айтып кетгенди. Аллай адамла кёп болсунла. Къарагъыз. Дейме. Вот, игиликни билмегенле къалай кёпдю, къызла. Игиликни билмегенле барла, унутуп, сен не этгенсе меннге дегенча да. Энди махтанып айтмайма, но сёзден, кёп адамгъа игилик этесе, эслемейле аны. А бу, къарагъыз, джылны эсинде тутуп, не игилик этейим деп къайтып, кёрдюнгмю, сау къаллыкъ. Ол бир да уллу адамды, джюреги уллу болгъан адам. Аты къалай эди, соргъанмы? Биз айтырча ма былайда. Атын да сормагъанма. Сормаймы къалгъансыз? Чочуп къалгъан эдим. Былай, неме, чыкъдым да сразу Асланнга элтдим лимонадларын. Аслан, Асанны къатына да бир джаш келди да, ма бу джаш меннге ма былай деп къоюп барады, дедим да. Иги адамла да кёпдюле. Сен аны эсгердинг не? Машалла, къууандым. Сен да бир эсинге бир затчыгъын тюшюр да, Аклимачыгъым. Айтчы бир затчыкъ, сейир затчыкъ, былай джашауунгдан. Да, джашауумдан не айтайым, Байдымат? Бек иги кесек джылны джашагъанма. Джашауунг аллынгда да алтын келин, иги кесек деп, когда за 100 переваливает. Здесь какие-то... Джашагъан джашауумда энди юйдеги да ёсдюрдюм, къууаннган кюнлерим да болду, къыйналгъан кюнюм да бек кёп болду. Алай болса да, былай джашай барыргъа Аллах кеси буюрсун. Не этерикбиз? Амин, Аллах, амин, Аллах. Ёлгенибизни да борчубузгъа, къарчыбызгъа бермегенбиз. Аллах берди да къууандырды, алды да къыйнады. Аллахны адамларыла да, Аллах кеси эркинди. Алайды. Алай, джаным. Байдымат, сен мени хаманда да былай келип, былай сагъыш басып, къыйналып тургъанлайыма келип, джюрегими чапыраса, Джаратхан Аллахдан келсин санга бир уллу саулукъ, къарыу, кюч. Амин, Аллах. Юйдегингден, туугъан-туудукъларынгдан къууанып джаша. Барыбызгъа да, къызла. Да айтханма, сенича къызларыбыз кёп болсун Къарачайда. Къарачайны атын чыгъаргъан, Къарачайны бетин чыгъаргъан. Бек аман онглу адамса да, Аллах онглу джашаудан айырмасын. Ой, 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 быллай махтаугъа мен тыйыншлы да болмазма. Алай болса да разыма, аузугъуздан, эринчиклеригизден быллай ариу сёзле чыкъгъаны ючюн экигизге да бек разыма. Къызла, энди былай Къарачайны адетлеринде ма бусагъатда джангы адетле, тойла этелле да, ресторанлагъа барып, джырчыланы чакъырып, къобузчуланы чакъырып, джырлаталла. Ну, тепсеген да эте болурла. Ну, ол къууанчны, былай къалай айтайым, качественный къууанчха санаймысыз? Ресторанда ётген тойлагъа. Тюзюн айтыргъа. Мен кесимикин, мен кёлюме келгенни, адамлагъа эрши да кёрюннюк болурму, алай болса да. Мени ма аллай къууанчлада, сёз ючюн, сагъат заманнга кёре, хо, ресторанлагъа баралла, барсынла, келсинле. Ну, мени джюрегиме былай бир кюч джетген бир зат болады. Ма менича къарт къатынла баралла да энди къууанчха. Ну, башларына былай бир косынка къысханлары джокъ, башлары джокъ. И сора аллай, ну, олтура эсенг да ресторанда, энди джаш тёлю, къайдам, келинчикле, всё-таки былай бу косынкала къартлада къарт орнунда, джаш келинледе джаш орнунда, ма ол болса, анга бир бек неме этдире. Разы эдинг, не? Разы эдим, хо. Джашла, къор болайым джанларына, ма энди ма бу ларёкчукъгъа да кирелле да. Джашчыкъла кёбюсю ма бу диннге къайтып, саламлаша да билелле, къайдам, кетселе да, разылыкъларын билдирип кете билелле, тюбеселе да, джол да къоялла. Машалла. Бир Аллах, сыйлы Аллах. Алада кёпдю ма бу буруннгу керти адетлерибизге къайтып баргъан, ма бу эр киши сабий джашлада да. Машалла, машалла. А къызчыкъланы да Аллах сакъласын, кишини къызына сёз айып айтыр да джокъ. Алай болса да, ала бла, алагъа, и сора ма былай, ма бусагъатдагъы поколенияны, ма бу джаш аначыкълагъа. Къайдам, былай бир кесек, былай чыгъаралмайма, тил байлыгъым джетмейди. Эс бёлюп, хо, ма былай ол джашчыкъла межгитлеге джюрюп, анда ол апендилени ауаз бергенлери бла, ала ариу халиде кёбюсю. Ма былай къарайма, сюземе, кёреме. Бир да Аллах узакъ къууандырсын. Ама бу къызчыкълагъа да юретилир керекли, былай бир кесек болуп къалады бир-бирледе, кёпчюлюкде. А аналагъа уа просто мени кесими, мени джылымдагъылагъа, 70 джылгъа баргъанла, къайдам. Ну, энди бараса рестораннга, ну, ол косынкачыкъ нат да бар, джаулукъ, къып-къызыл бояп башларын да. Ма ол мени, честное слово, ол былай бир кесек... А мени башымда чыммакъ акъ. Ну, Аллах берген, ол уже. Бояб турамыса, дейле меннге, хо дегенме. Джарашады адамгъа. По возрасту. Да, киеме косынка, не этерикме. Кесими джаш адамыракъ, джашыракъ кёргюзейим деб косынка киеме. Бизлени къууандыралла, биз къарайбыз, къайдам, WhatsApp деб, ол деб, бу деб. Но алайгъа болумлары джетмей, алайгъа, къайдам, материально къарыулары джетмей, сабийлери алай эталмагъанла. Маны бир айтчы, кёзлери къарайды да. Кёзлери къараб, аллайла да травмированный болуб, аллайла да аз тюлдюле. Ма муну эшитирге излейме. Хо. Аллайла аз тюлдюле. Мен аны бла билеме. Юйленалмай къалгъанла да барла да. Мен алай къызла излеб той этерге ресторанда, а джашла этерге къарыуу болмай. Не азында, къайдам, кетед, иги танг ачха кетед ресторанда. Сора ол а, ма аны бла да кёрюб, ма былай эшитиб къоябыз. Билмейме. Аллах хар кимге да болушсун. Амин, Аллах. Аклимачыгъым, энди сен да ол тема бла бир кере сёлешген эдик, былтырмыды да, айтхан эдинг кёлюнгю. Ну, джангыдан энтда бир айт. Мен джангыдан не айтайым, Байдымат? Ма бу тойланы юсюнден. Тойланы юсюнден не айтайым? Тойланы юсюнден мен да Любовь айтханнга, алайгъа хош болады джюрегим. Ма бу ресторанлада, кафеледе этилген, бир джанына былай ол юйге тынчыракъ болады. Бары да барыб, бир кечеге, бир кюннге анда ишлерин тындырыб къайталла. Ишлерин тындырыб къайталла. Былай, бу джаш адамлагъа, алайгъа баргъанлагъа да былай джарыкълыкъ да, иги да болады. Ну, келин келген юйде келин келгеннге ушамай къалады. Уже экинчи кюн, ючюнчю кюн адам джюрюмей къалады. Бары да алайгъа баргъанла да, кафеде, ресторандан бары да юйлерине кетгенди. Анда-санда бир близкий родственнигинг келеди, алай болмаса, келин келген арбазгъа, столовойгъа ушамай къалалла. Былай энди. Айт, айт. Мекям тар болса, аны иши башхады. Эркин мекямлары болгъан, уллу юйлери болгъан, двухэтажный юйлери болгъанла да барыб кафеде этелле, ол мода, адет болуб эте болла. Юйде этселе да разы эм, ма алай къууанчыма. Бир тиширыу айтады. Билемисе, Байдымат, эринелле да, дейди, келинле, къызла ишлерге, дейди. Аны ючюн ресторанланы сайлайла, дейди. Я говорю, къой, не эриннген хапар дейме да, ма керти да алай болурму деб, алай айтады. Мени оюмум алайгъа барады деб. О тиширыу тюппе-тюз айтады. Сюймейле бусагъатда келинле да, къызла да былай уруб джумуш этерге, хоталаны салыб алгъынча. Ачха тёлейле да, шукур Аллахха, ол джашауну берген Аллахха. Ма бу джашау кетмесин, я Аллах, миллетибизни юсюнден. Амин, Аллах. Ары да дейле, бери да дейле, джашау къыйынды дейдиле. Ма мен да бир талай джылланы, заманланы джашаб-джашаб келеме. Ма бусагъатдан иги джашау ёмюрде болмагъанды. Ишлеген къачан да тишлейди, не, къызла? Ма бери къарагъыз, айтдым да, ма бу бачхада къаллай бир берекет барды. Ну, санасам бармакъларым бла, бир 15 ёсюм барды. Не азында 15 ёсюм барды. А ненча адам къуру ханс басыб турады. Ненча адам ма бу бачханы, хо, хо, лыбыта басыб, сёзден айтама. Ишлеген тишлейди деб, аны ючюн айтама. Ма ишледиле, нартюх бар, къобуста бар, къайдам, харбуз, хауун, чёплеу, гардош, помидор, наша. Ну, не сюйсенг, ол барды. Чюгюндюр, алма, кертме. Аны айтханым, ишлеген тишлейди. Алай сыртындан джатыб, аны осу барды, муну бусу барды деб, аллайла да барла. Зар кёзле, кеслери джукъ этмегенлей, халкъны ишлегенине зарланыб, къараб, болумлу болгъаннга ма алай этгенле да барла. Ну, нек да алай джашауда, билмейме, къалай этейик, не этейик. Барды аллай адамла, ол адамланы да Джаратхан Аллах тюзетсин. Аллах да адамда болгъан затха да, кеслеринде болгъанча бир къууанырча, Аллах аллай джюрекни. Амин, Аллах, амин, Аллах, амин, Аллах, джаным. Ансы, ма бу бачхада битмеген зат джокъду. Сора? Битмеген зат джокъду. Бу бары да, ма быллай бачхала бардыла хар джерде да, лыбыта басыб тургъан, ханс басыб тургъан, Байдымат, сен айтханча. Ненча тюрлю затны битдирелле ма была. Муну башчысы, муну битдирген Магометди. Бир да онглу, бир да акъыллы, бир да иги джашды. Сау болсун. Ну, Магометни да, Магомет алайчыгъына тынгыласа, не айтырыгъын билмейме. Конечно, Лиоза да поддерживать этеди. Поддерживает хорошо. Акъыллы, ариу ишленнген адам. Юйде эки баш бир-бирин ангыласала, бир-бирин сюйселе, ол сагъатда болады бу берекет. Сан да дженгил болады, джюрек да къууанчлы болады да, этер ишин да этеди, этмезлигин да этеди къууанчдан. Келин бизни бек сюеди да. Эгечим, айт, ненча сабийинг барды? Айтыргъа да болмайды, алай сорургъа, ненча, мен хаман да ол тилиме джабышханды да, ненча баланг барды, ненча туудугъунг бар деб. Сёзден, ну, ненча кере ана болгъанса, аны алай сорайым. Юч бардыла, эки къыз бла бир джаш. Машалла, машалла, туудукъчукъла. Машалла. Сени уа? Бир да эги юйдегичиге барды, Любозаны. Эги къызла, акъыллы къызла, чырайлы къызла, къарамлы къызла, жашы да уллу, окъууну окъугъанды, университетни. Иги юйдегиси барды, иги юйдеги ёсдюргендиле. Кесингден айт энди. Да кесим юсюмден айтайым. Главный да кесинг айтыргъа керексе. Айт, балачыкъ. Кесими юсюмден, мени да жокъду хатам, Аллах айтса, ёлгеним ёлсе да, сауларым мени разы этелле. Иги къарайла къартлыгъымда, бир да иги къарайла. Артыкъсыз да ма аямма, кесини жашларын атып келип, меннге къарап турады. Гитче жашы тилейди: «Мама, кел, юйюбюзге кетейик, бир кел, мени бла жаша», — деп. Огъай, барлыкъ тюлме, мени анам бирди, ана эки болмайды, мен анамы къоюп кеталлыкъ тюлме деп. Туудугъума къарар ючюн анамы къоюп кетерик тюлме деп. Жашына алай айтады эма. Жыларым келди. Мен айтама, эма, бармы эдинг, сен да анасы, мен ана сизге болгъанча, сен да аланы аналарыса, кёзюнг къара эсе, меннге къарама да бар, мен алкъынчы кесими жюрютеме десем, огъай, анна, мен сени къоюп кеталлыкъ тюлме. Анда кёзюме кёрюнюп турлукъса, нетип айланнганса? Ашадынгмы, ашамадынгмы? Жукъладынгмы, жукъламадынгмы? Бир ауур ишге кесинг уруп, ауруп къалдынг болурму деп, мен да къыйналып турлукъма. Къаллай магъаналы. Къыйналгъан жашау манга керек тюлдю деп, къызым барыргъа унамайды. Санларым зызылдады. Къаллай магъаналы сёздю ол, машаллах. Ансы, къол аязларында тутарча аллай жашлары барды. Экеллери да бир да игилелле. Машаллах. Аллахха шукур. Къызла, былай айтыр затларыгъыз бар эсе, энтда айтыгъыз да. Сора башха темалагъа кёчербиз. Ну, былай не затны юсюнден сёлеширик? Былай кёлюгюзде, жюрегигизде тюйрелип тургъан зат не барды? Аллах, тюйрелген зат деп да билмейме, алай деп, былай акцентировать этип бир теманы айтырча тюлдю. Ну, ма бу Мамсакъ ата, Аллахха шукур, келин айтады, хо, иги жашауду, тынчлыкълы, ишлеген ашарыкъды, жашарыкъды. Но самое главное, всё-таки мен аны затрагивать этерге излейме энтда. Ма бу келе тургъан, ма бу жангы поколениягъа бир кесек былай, ма, кесибизни тилибизде, кесибизни динибизде, кесибизни адебибизде, намысыбыз, ма аны сабийлерине сингдирирге керекли. Ма ол затла, неме, былай, белгили болуп къалалла. Къалай иги болду эсге тюшюргенинг. Кёп адам, ма, кёп болмай Инстаграмгъа атханма, Ютубха да атханма, Батчаланы Магомет деп типографияда ишлейди. Ма ол айтды: «Эм бек сукъланнганым жашауумда, — дейди, — къарачай тилде былай чыкъырдатып сёлешген, былай тап сёлешгенлеге, алагъа сукъланама, — дейди. — Къыйналгъаным да не затды, — дейди. — Садик, сабийле, — дейди, — юйде ана тилде сёлеше келелле да, садикге, школгъа баргъанлай, орус тилге кёчюп къалалла. Къарачайча сёлеше тургъанлыкъгъа, орусча жууап берелле, орусча сёлешелле», — дейди. Ма ол сен айтхан оюм бла жууукъду, неме этип, бла. Ол зат, мен энди былайда бир ларёк кибик барды да, аны юсю бла сынап айтама, сынамым андан болуп. Энди бунга уа, бу келгенле деп къайдам, былай кирселе, орусча сёлешселе, жюрегиме бир кюч жетеди. Сора мен алагъа айтама: «Сиз къарачай жашласыз да, къарачай къызчыкъса да, неме, жашладан да бек жашла саламлашадыла, кете тебиреселе да, къайдам, сау къалыгъыз дейдиле, саулукъ берсин Аллах дейле». Ну, ма бу именно акцентими ма бу къызчыкълагъа этерге. Къызла не? Честное слово. Ой, Аллах. Вот керти да алайды. Неге эсе да, тюздю, тюз айтаса. Неме, жашчыкъла. Аклима, сен а? Ма муну юсюнде, Бадимат, бу хаманда мени жюрегимде тургъан больду ма бу. Жюрегим къыйналып турады, ма юйде да айтама. Энди ма в будущем, къайдам, бу къарачай миллетни, я Аллах, аты айтылгъанлай, миллетлигибиз баргъанлай, хар миллетни аллында бизни миллетибиз барсын. Но бир бек къоркъама, бара баргъан заманда, неме, къарачайны тили тас болуп къалады деп къоркъама. Да жазылып турады, в списке исчезающих языков мира къарачай тил, къарачай-малкъар тил жазылып турады, къызла. Ма жюрек ауруйду анга, бир Аллах, мени да. 30 жылны орус тилде сёлешип тургъанма, орусча сагъыш этип тургъанма, Къыргъызияда тууп, анда аллай бир жашагъанма, кеч келгенме, 78-чи жыл. Ана тилде сёлеше да билмейме, сагъыш эте да билмейме. Бусагъатда юйреннгенме сагъыш этерге ана тилде. Энди мен ана тилни сюйгеним бла ана тил къурургъамы керекди? Ой, Аллах, не этерге билмейме. Бир бек къыйналама. Къалай этейик, не этейик? Аллах сакъласын. Энтда да, ма, кюнлени, ну, андан бери бир 6-7 жыл ётдю. Ол да ма ногъай жаш эди. Алай айтды да, кел, ма мында ларёкга кирди. Сора кирди да саламлашды мени бла. Мен аланы ол кеслерини акцентлерин ангыладым да. Сау къаллыкъ, да мен билеме да, сиз былай къарачайлыласыз, деди. Но сиз алай ангылагъыз, деди. Бир 50 джылдан, ма орусча айтханын айтырыкъма, ассимилироваться этерикди тиллери да, кесигизни миллетигиз да. Алай къалай болады? Адам эм биринчи кесини тилинде саламлашыргъа керекди. Андан сора сорууун алай этерге керекди. Ол ма алай бир айтып кетген эди. Бир 10 джыл мындан алгъа, хо. Ногъайла тиллерин бегирек тутуп туралла, мен ангылагъаннга кёре. Ол неге айтды деп, мен анга бек уллу сагъышлы болгъан эм. А уже заман-заман бла ангылашынып барады. Ангылашынып барады. Анга бир да бек Не этейик, билмейме. Билмейме, къалай этейик, не этейик. Къалай насыбын табарыкъды джашауда, алай болса да, миллетни бирлешгени. Да, къучакълашчыгъыз бир-биригиз бла, хоншула. Машалла сизге. Бары къолумда тууп ёсген сабийле. Машалла, машалла. Келинни къыйыны бир да кёп. Машалла. Не эсе да, къарт текем, не эсе бир суугъа къарай эди да кёпюрден, джашма, джашма деп айта эди. Суугъа къарап. Аллай, мен кесим былагъа къошханлыкъгъа, бары да мени къолумда тууп ёсген сабийле. Ту машалла, ту машалла, машалла. Низкорослые яблоки, посмотрите, это новый сорт вывели какой-то, вот, посмотрите. От горшка два вершка, говорят, а сколько яблок, посмотрите. Ту машалла, посмотрите. Чего только не выдумают селекционеры, посмотрите. Посмотрите, какая яблоня. Здорово, просто здорово. Так, Аминка, витаминка. А ну-ка, держи, Байдымат будет, пока хозяйки нету. Надо что-то делать. Посмотри, чуть дальше встань. Ай, посмотрите, как морковка сейчас на рынке 150. А я сейчас бесплатно, пока она не видит. Так. Ух ты, трёхпалок. Так. Фу, машалла. Так. Её нету там, посмотри. Нету. Она очень щедрая. Щедрая? Ну, чтоб она не видела. Так, три хватит или ещё одну возьму? Ладно. Давай. Нет, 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 нет. Вот эту она мешает. Выдёргивай, сколько можешь. Всё, хватит. Нет, давай, давай ещё. Не-не-не, теперь пошли. Пусть она, пока она не видит, я брошу сюда. Пойдём ты сюда, пойдём, пойдём. Я малину покушаю. Ой-ой-ой, не-не-не-не-не. Ой-ой-ой, малину, машалла. Есть малина да бармыды? Вот с этой стороны. Ой, какие молодцы. Амина, иди сюда. Амина, смотри, первый раз ем в этом году с куста, с куста. Ма, ол джанындагъы. Ага. Байдымат, ты прямо как вот эта Рада из «Табор уходит в небо». Так Рада, а что она делала? Она вот так губами рвала. Ой, спасибо. Щедрая хозяйка. Урусовы меня подкармливают, товарищи. Давай вот так. Ну-ка. Я хочу с куста. Шо былайдан да кел да. Тюнене джыйып къойдум да. Ай, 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 ай. Они спелые. Вообще, малину впервые ем. Аминка, сфотографируй, посмотри, какой куст. Посмотри. Между прочим, малина разжижает кровь, говорят. Всё, больше не надо, всё, всё. Ой-ой-ой-ой. Так, три, четыре, пять, шесть, Ой-ой-ой-ой. семь. Ой-ой-ой. Восемь. Я же снимаю. 10. А у вас есть малина? 12. Эмма. 12. У нас что-то такая малина, где такие кусты, что... Правую руку с интернета самому любимому человеку, левую тебе, держи. Ой, спасибо. Ну, тяни. Руку сюда тяни, чтоб видели. Так, а это тебе, мой дорогой человек. Можно я за тебя съем? Ты же далеко. Ой, спасибо. Смотри. Тюнене джангур да джаууп къалды да. Да уже не надо, наверное. Къой, неге айтаса алай, тохта, ма уже. Я не хочу, мен не сам. Ангыламадынг. Я уже не хочу. Аша бер аузума. Чу, бир аша. Уяла. Сау бол. Энтда. Не, не хочу уже. Всё, всё. Кел, джаным. Всё, спасибо. Всё, да? Эма, ты покажешь нас. Алайым да биз. Кел, кел, болду уже. Гоккаларымы нек снимать этмейсе? А? Гоккачыкъларымы этсенг. Я приеду по другой съёмке, другой одежда надо снимать. Кел бери. Эма, покажешь? Вот то, что сейчас ты сняла. Ой, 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 ой. Ежевика бошалып, мында, ичинде. Вот такая была, крыжовник вот такой был. Да ты что? А ма это я сама посадила с косточек. Абрикосы вот такие были. Ого. Да. В этом году были? Да, вот здесь. Джыйгъа Зейнелден, Зульфаны къызындан. Ким болуучу эди? Ма былайда, Сапарны къызындан. Аха, аха. Ибригип шлап чыкъды да. Сатамыды? Тюнене тилейме да, бир келтирип, шлап чыкъды. Неге сатады, кирасы? 250. 250. Нене да бир шлап сатады. Расулну къатындан да алгъанма, 350-ха сметанасын алгъанма. 250-ха да бышлагъым. Расул Ортабаев? Ортаев. Ортаев Расул. Сосанны гитчеси. Так. Сен кофе, ма кофе ичесе? Бадмат, сен бир-эки сёз айт. Ашарбыз аллы бла. Тап, не да тапдым. Ой, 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 тишим. Ой, ой, ой. Иссиге, ой. Багъалы джамагъат. Бюгюн мен Аклим эгечиме келип, ма, ары къарачы, танысынла. Буталаны Аклима къонакъгъа келеме да. Сора былайда орусланы атын айтчы. Люазаны юсюнден. Кел, Люазагъа барайыкъ чай ичерге дегенди да. Люазаны бачхасына да кирип, я Аллах, бачхасында не азында бир 30 ёсюм, тюрлю-тюрлю. Атларын айтыргъа, ма бусагъатда санап башласам, ючюбюзню бармакълары джетерик болмаз ма 30 сёзден. Берекет, арбазлары, нелери да тап джарашып. Люаза, джаным, кёзюм, кёп джаша. Мен огъай-огъай дей тургъанлай, бисмилла этмей кетерик тюлсе деп, ма бу тепсичикни къурагъан къызыуу бла. Сау бол, Люаза. Аллах юйдегингден къууандырсын. Ашхы муратларынг толсунла. Керти да иги адамса, халал адамса, джюреги бай адамса, къалай айтайым, ишлеген, ишленнген адамса. Сенича болсунла анала, къайын анала, эгечле, ким айтайым дагъыда? Къайын къызла, барысы да сенича болсунла. Аллах разы болсун. Хоншула, тенгле. Мени Аклимачыгъым. Ма бу берекет, ма бу сизде, оруслары, сизде болгъан тым, ма былай кетип къалад, бисмилла этмей деп, ма былай бир секундха къурагъанса да, ма бу татлы, ма бу суу, ма бу конфет, ма бу джемиш, ма бу бышлакъ, ма бу джау, ма бу ётмек, ма бу конфет-манфет. Хар къарачай юйдегиде болсун, табылсын. Ачлыкъны сынамай джашаргъа Аллах буюрсун къарачай миллетиме, миллетибизге. Аллах амин этсин. Ары къарачыгъыз, къолларыгъызны да меннге берчигиз, эки къолугъузну. Ары, сау къалыгъыз дейик. Бир кёп съёмкала этгенме, джамагъат, къарарсыз. Аллах разы.